Hola capitanes, capitanitas, bienvenidos y bienvenidas a mi canal. Bienvenidos a Javier Orgaz. Tengo que hablaros de una esencia que a fecha de hoy, mes de febrero, acaba de salir, entre comillas, es relativamente nueva y es esta So Real de Moschino. So Real de Moschino Cheap and Chic. Os voy a presentar la edición Eau de Toilette en 30 mililitros. Y para todo esto, ¿qué hay que hacer? Pues sacar la botellita de esta caja. Esta caja que, como ahora veréis en la aproximación, pues lleva un montón de dibujitos, que es súper veraniega, súper chula, porque yo la considero que es sobre todo muy bonita. He tenido que hacer un corte porque se me resisten siempre las tapas, no sé por qué, pero me cuesta muchísimo abrirlas. Soy un trasto, un auténtico trasto, y voy a sacar esto que va tal que así. Y hay que manipular ciertamente porque va como muy protegida entre cartón. Esta es la botella que voy a destapar y que voy a proceder a echarme, si carga, vamos a cargarla, aquí está. Y conozco de sobra, aunque veáis que ha tardado en cargar y que está sin usar, tengo que deciros de que evidentemente la he usado en tiendas, sé todo acerca de ella, la durabilidad que tiene en mi piel concretamente, porque está completamente controlado, o sea que voy a hablar con razón de causa. Y una vez echada la esencia, lo que voy a hacer va a ser aproximárosla y contaros pues cómo va todo el tema del envasado, el packaging y todo esto de lo que es el empaquetado de esta Cheap and Chic So Real. Esta es la caja preciosa, yo la recomiendo sobre todo para los coleccionistas que puedan buscar todo lo que es la belleza que puede tener el envasado, hasta incluso, y como no, la caja. Este es el diseño que tiene, franja completamente dorada, So Real, Cheap and Chic, Moschino, Eau de Toilette, edición 30 mililitros. Como estáis viendo, pues todo original, con trazabilidades y ya veréis posteriormente una sorpresa que tengo en un vídeo que va a ir después de todo esto que voy a presentar y que vais a poder descubrir pues ciertas cosas de dónde compro y todo esto. Botella que es directamente como la clásica, pero que aquí se nos presenta pues con esta señora que lleva aquí un girasol como ojo, en fin, todo lo que es esta botella tan chula y bonita que yo creo que más que nada simula como si fuese Olivia de La Mujer de Popeye. A mí me recuerda muchísimo a ella, una silueta de ella. Directamente pues todo es como muy naif y muy súper veraniego. Voy a proceder a que veáis la difusión de esta Cheap and Chic. Voy a deciros las notas que lleva esta So Real de Moschino. Naranja amarga, naranja tangerina, sorbete, frambuesa y grosellas negras nos van a dar las notas de salida. Las notas de corazón van dadas por la peonia rosa, el jazmín y la magnolia. Musgo de roble, almizcle, cedro y ambroxan nos dan las notas de fondo. Y es que este Frankel es completamente veraniego. A mí me gusta personalmente, ya sabéis que a mí las esencias cítricas me gustan mucho, pero también lo que más me gusta es que aporten duración, y es que la vamos a tener. Y es que nos encontramos que sí que es cítrica, es floral, ligeramente afrutada, pero al contrario de lo que pueda parecer, tampoco es una esencia completamente dulzona, ni muchísimo menos. Yo la encuentro mucho más frutal, floral, que no dulce. No la encuentro en absoluto dulzona, para nada, de verdad, creerme. O sea, es que además en la evolución en piel ni siquiera no se presta un dulzor. Es floral. De hecho estoy hablando y con el fogonazo que me va recibiendo porque sigue evolucionando en piel y evoluciona, también tengo que decir que es súper alcohólica cuando la echas. Y también tengo que decir, antes de que se me olvide, de que el difusor es muy cortito, no proyecta mucho a larga distancia, con lo cual tendréis que acercarosla, no mucho, pero a una distancia normal, pues yo que sé, pues unos 10-15 centímetros sobre la piel, porque la difusión es corta, como ya he dicho. Con respecto al envasado, y ya es que tengo que ir hablando así, porque es que si no se me van yendo las ideas, también tengo que deciros que, ojito con la superficie, no es una superficie generosa, se puede volcar, puede que tengáis algún que otro accidente, así que ojito con la botella, porque esto de aquí es francamente pequeñito y entonces puede
volcar, si es que es así. Bueno, pero es que pasa con toda la línea porque aquí se ha hecho un ligero cambio en cuanto al diseño, de los colorines y tal, pero sigue siendo igual que la inicial. Y quien conoce la inicial sabe que se puede volcar. Porque sí, porque es que todo se vuelca. Aquí no hay superficie prácticamente. La evolución en piel es que sale súper cítrica a morir. Es que además con una explosión muy alcohólica. También tenerlo presente. Luego se evapora y damos paso a todo lo que son las notas florales que lleva la esencia y que son realmente las que se van a quedar desde el principio hasta el fin. Sí, al principio sale conjugado con todo lo que es el tema cítrico, pero después permanecen las flores. Sí, es que están ahí, o sea, es que se huele la peonia, percibes la magnolia y están ahí, dale que te pego y no se van. Se puede usar perfectamente por las noches, se puede utilizar por la mañana, por la tarde, cuando se quiera. No hay ningún tipo de problema porque sí que tiene densidad. Es un Frankel denso, pero es un Frankel veraniego también. Es refrescante, no es agobiante. No os agobia cuando se echa, ni está ahí que dice, Dios mío, me va a dar un dolor de cabeza. Por lo menos yo no lo percibo así, ni muchísimo menos las veces que lo he probado, porque claro, estáis viendo que la he probado una vez. Pero yo creo que realmente me las habré echado pues como unas 3-4 veces perfectamente antes de decidirme a presentaros la esencia. Así que la evolución en piel, tener presente que va a durar aproximadamente pues unas 8 horas en piel y pues directamente en ropa, pues ya sabemos que esto se alarga hasta el día siguiente sin ningún tipo de problemas y da muy bien la cara porque a pesar de ser un agua de baño, un eau de toilette, esto aguanta y aguanta muchísimo. Tengo que reconocer que es una esencia agradable, pero no entraría dentro de lo que serían esencias que yo pudiera llamar mágicas, de estas que te enamoran. Es una esencia completamente de uso diario, sí, uso diario. No percibo que sea algo que me haya, cuando me la he echado, diga, ¡wow! Me ha puesto el vello de punta de la sensación que me ha dado. No, es una esencia diaria, ni más ni menos, a un precio súper comedido. Tan comedido como que los 30 mililitros salen aproximadamente a unos 35 euros, dependiendo de la oferta que podáis pillar por ahí por internet o en tiendas especializadas que también tienen buenísimos precios. Así que capitanes, capitanitas, encantado de haberos presentado esta So Real Chip and Chic Moschino Frankel entre los flanques veraniegos, porque es que es veraniego que te mueres, a pesar de que me veáis con un jersey de invierno, porque ahora mismo es invierno y estamos en la... No sé si os acordaréis ya de... es que en España está mucho frío, mucha nieve. Pues así, yo estoy grabando ahora en ese momento y vosotros lo estáis viendo en verano. Así que quiero deciros con esto que la recomiendo. Sí, por supuestísimo, que la podéis comprar para disfrutar sobre todo también de las noches de verano, porque de verdad que cualquier persona que se pueda acercar va a agradecer oler así. Y oler esto. Y también tengo que decir, que no lo he dicho y ya aprovecho y lo digo, que la estela es una estela que sí que tiene proyección. Su 1,5 metros, 2 metros lo tiene y lo mantiene bastante bien. No se va a disipar, no se va a perder. Ya sabemos que a los puristas le va a gustar mucho más la original, pero esto está muy bien y está pensado para lo que está pensado, es decir, para el verano. Con esto y un bizcocho, capitanes, capitanitas, me voy hasta el siguiente vídeo, no sin antes dejar de recordaros que os suscribáis al canal, que le deis al like y distribuyáis los vídeos por todas las redes sociales. A ver si ahora sale en la cabeza de la Olivia esta volando y le da la cámara. Nos vemos enseguida. Auf Wiedersehen. Through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays.